Si bo sali for di historia, Ukraina, Litoa, ku tur e paisnan ei tabata forma parti di Union Soviétiko. Na momento ku presidente Gorbachev a bin ku su perestroika, el a, de facto el a hasi Rusia, a bira Rusia, anto tur e paisnan aki a nan grado di un margen di independensha. E hardlinersnan di Union Soviétika nunka no a gusta e kos. Un di e hardlinersnan tabata Vladimir Putin, pero e tempu e tabata den KGB. Na otro banda, segun Rusia, tin un palabrashon despues di Segunda Guera Mundial ku bo tin OTAN, ku ta nato, ku ta loke nan tambe ta yama geallieerden, i dus e paisnan ku a bringa kontra Rusia, kontra Alemania i Hapon ku Italia, nan a bira un grupo i nan a kue remarkablemente tantu Alemania ku Italia hinka den OTAN. Anto Rusia bou di guia di presidente Stalin a saka e Tratado di Varsovia. Dus ta un tratado ku nan a bin kuné pa pone un balansa den e podernan, moda ku hamas i nunka ta bin un di Terser Guera Mundial. Na konsepto di Rusia, OTAN ta yegando hopi serio den teritorio ku ta e teritorio di Pakto di Varsovia. Anto ora ei el a kritiká por ehempel ku Polonia ta parti di OTAN. El a kritiká ku tin mas pais den e direkshon ku ta parti di OTAN, miéntras tantu ku den Karibe, den Latinoamerika i den Europa masha poko hende ta parti di e Pakto di Varsovia. Por ehempel, Cuba. Merka bringa masha hopi kontra Cuba, Venezuela. Dus e ta dos banda, tin un parti históriko ku segun Vladimir Putin Rusia mester bira Union Soviétiko bèk, anto na otro banda nan ta drenta nan teritorio muchu. Esei básikamente ta orígen di esaki. Na Ukraina den 2014 ta tin dos, ami ta yama e dos siudat ku bo ta konsiderá un provinsia ku a bisa nos ta independiente for Ukraina i nos ke ta parti di Rusia. Anto ora ei einanan di 2014 te awor kidan sosodé. Toevallig dos siman pasá parlamento rusiano bisa ruso a bisa nos ta rekonosé esaki komo pais independiente. Anto ei dulce doló e kabia a kuminsá. Pasobra ei Putin di mi ta drenta ku ambishon di pas den e dos partinan di Rusia aki. Anto ayera e shòk a bin.